Nomati MSC constituency ke damtang Kongres a Sorkar ke Isialong ke Charibo Mahut Anparta Khorsinging ti HAD Minister lapen EM Asok Teron ahin pen Rat kacheleng kisung aputhak chinisi Dengaw Jangmi Bey arong adungalong thengpi adolong kaheno thai adimalong dolong kikim jia phanpura long e somponlo. Bonta bangso adimalong non an ningkan kep sosi pleng dera pita dolong abang kikim pon pedet ajok adolong abang ki prithang anpinlo. Dolong kaheno kebak erajok arnibang hitikulat kidun pen danglok school kidun jia phan anta e ok chikomrom anpinlo. Langdamlo polote towar henlo rada phan kenang sot asonlo. Laso jok towar abangki dolo puboy pitsata towar pi angbong langroy ke pangkai pet along kikim kirang pon atheng pi adolong abangki heno et khangjanglo. Lasinon ki do bom ke ECEM Anparta Nomati constituency MEC retesing hi aphansi bangso dolong nang semar pi vek thapusi ratpen kachuningri padopon. Athe bangso dimalong jongsi mesen adolong nang kimpilo pulote nilitum arong arat lapen kaprek arat atum sutami beha hin punoy osomar loka charlia hin punoy joy ke pen cheleng ponlong popusi rat pen tuning report. News report KTV News.